E te iwi hei roto i ngā wiki e rua me te haurua e tū mai nei, e 200 kaitūao nō te rōpū Habitat for Humanity ka hanga whare hou ki Newmarket, e whā ngā rūma moe, 150,000 tāra te uara. Kātahi ka haria te whare ki Kaikohe hei whare hou mō tētahi whānau e iwa ngā uri kei roto. Nei rā a Hānia Douglas. He tohu tēnei whare o ngā hua ka taea ki te mahi tahi te tokomaha. Mīharo rawa atu ōku whakaaro i a taku kare o roto i tēnei wā, he mea pai, he tīmatanga hou tēnei mō tōku whānau. Kua whakakao mai ēnei kaitūao ki te hanga whare, engari tērā anō te hiahia ki te whakatairanga i ngā āhuatanga o te kāinga koretanga. We've turned it into a project that's called Helping Hands Build. and it's being done in conjunction with St Cuthbert's College and the, the Rotary Club of Newmarket. So the three of us have worked together as a partnership. We've been able to attract sponsorship and there's been fundraising activities and all that sort of thing to help towards the cost of the build. Kei te harikoa hoki te whānau o te whare. Yeah, I'm excited or just to call it ours. Oh, e hari ana au, ko whiwhi i a ratou, ta ratou whare, ae. He mea tino pai tēnei mō taku whānau katoa. Hara toku a taku, ōku tamariki me, me taku hoa rangatira, engari taku whānau whānui. Ā, he mea pai tēnei mō tātou katoa, he. Engari hei tā Warren Jack o Habitat for Humanity, e kore e ea te raruraru i tēnei whare kotahi. What we think is that we really need more financial support in order to be able to do this. The government is currently focusing mainly on the, the entry end, the social rental area. There's a thing called the housing continuum, which sees, which goes right through from homeless through social rental into normal market rental, assisted home ownership into full home ownership. And we think that uh, there should be a good pathway all the way through that. He whakatinana i te whakataukī, mā Raurenga e oti ai ngā mahi. Hania Douglas, Te Karere.